Assalamu alaikum. Añí Ajmir. Foila cúrut aijja Ar Vision hóboror surki. Hefazoti entezam gorí ókkole nicá hái Ruáingar maiyafua ekzonoré zulúm goríbar kucíc. Adom códor ókkoloré lattát tuat táibolla Tháilenor fulicor aros. Koumi átiyar dóijje dé dhái ókkollói razir obotot sáin goríbar acá nakamiyab. Bidecór hóboror surki. Amerikat kolec ekkánot guli solai 10 zon eskuilla fuaindór moot. Afganistánot US militerir pelen fúçi 11 zonor moot. Hóboror húlasa. Gelde hailla dinot 1:30 baze Aikkafor hefazoti entezam goróiya ókkole 21 bosóijja maiyafua ekzonoré lunthín ekzone bola zuri gal sibi dóri ar hodún lunthíne hoor fáçi félai zulúm goríbolla kucíc goijjé. Maiyafua íbaye honó dhíla lunthínor áttan alga gorí faijjér ar guzori modot maigge dé ottót bafadde góror dhakór manúic niyoli aiccér ar lunthín gín dáiye goi. Hiyár baade 14 zon lóti hefazoti entezam goróiya ókkol ai cíkar boinné dé maiyafua híbaré dé maiyafuar baforé gereftar goríbolla kucíc goijjíl. Lékin faijja ókkol ekku fúañti niyolonor zoriya gereftar gorí nofári hotún baade hefazoti entezam goróiya híin kemottú niyoli giyé goi. Hefazoti entezam goróiya híin Aikkaf Yunibasitir dháke asé dé 36 nombor betheliyonot dé hían zana giyé. Hefazoti entezam goróiyar kemor muúntu honó Ruáinga áñçi zadde óile ítararé beizzoti adde zulúm gorí átot táke dé malsámana gíno hári loi féle. Ruáinga ókkole hefazoti entezam goróiyar zimmadaror héçe boóutbar bisar di baade yó ítarar hélaf honó karwai nogorédde hían Aikkafottú Ruáinga ekzone hóbor zanaiyé. Adom códori gorí bicí maincóre dukkót félaiyé dé dhalal hítararé lattát tuat adde tahákit gorát táibolla Tháilenor fulicoré Human Rights Watchor torfóttu aros goijjé. 131 zon dhalal ókkoloré gereftar gorí baade yó aró boóut dhalal ókkol gereftar goríbar asé bóli Tháilenor fulic ofisar ekzone hoiyé. Gereftar óiye dé dhalal ókkoloré tahákit gorédde thim híbaye nozirai 5 mac ham gorí cíkar boinné dé hítarar hók adde insáni damoré tuaibólla ham goijjé bóli Mejor Jeneral Pawang Pangsiriye hoiyé. Tháilenor zobinottú adom códori gorédde hítararé sáf gorí fúrai félai fare fán tahákit gorédde thim híbar mazé ar hodún noiya zimmadar bodoli doon sá bóli kasóte aros goijjé. Bormát gelde 6 zuk lóti solédde koumi larái beggúnoré bon goríbolla gelde 2 bosóror meénnotoré Bormár hókumotor beforwair zoriya cánti sáin gorí nofári decór uttor híssat lattát larái solat táibo bóli 19 koumi átiyar dóijje dé paáthíye gelde hailla esthetment niyalaiyé dé híanor mazé leikké. Gelde 3 din lóti solédde mítinor mazé 19 koumi átiyar dóijje dé dhái házir accíl dé híntu siríf háñttua dháiye tará sáin goríbolla ereda zahér goijjíl. Lékin aró 12wa dháiye hotá nobononor zoriya sáin goríbolla ereda zahér nógoré. Muúntu zai arek motto hoóñtte mítinot boibó dé híanoró thaimó thík nógoré. Lékin Ethnic Arm Organization-e e macót síyasi adde militerir uore mocara goríbolla mítinot boibó bóli hoiyé. Mítinot uththíl dé nomainda ókkole Bormár noiya síyasi adde cántilla ham gorát táibo ar gelde Ogostor Nefedor mazé fura Bormát átiyar dóijje dé dhái hítarallói larái bon goríbar egiriment goríbolla fáisala goijjé dé hían nakamiyab óiye bóli yó hoiyé. Bidecór hóbor. Amerikar Oregon estetor komiuniti kolec ekkánor mazé guli solonor zoriya 10 zon eskuilla fuain mori ar háñt zon zohóm faiyé bóli fulicor torfóttu hoiyé. 10 zonor bútore hámela goijjé dé 26 bosóijja fua híbaye yó fulicor gulir mazé mara giyé bóli hókumotor ofisar ekzone hoiyé. Hámela gorí 10 zon lóti eskuilla fuain mari félaiyé, lékin hámela kiyólla goijjé dé hían aijjó hoói nofare ar híanor uore tahákit gorér bóli Mistar Hinline riportar ókkoloré hoiyé. Hámelar 1 gónta baade President Obamaye guccár cehára loi báfa adde duaye ar ham nogorér bóli hoói arek motto thaithar gan kontról kanunor dabi zanaiyé. This is a political choice that we make. To allow this to happen every few months in America. We collectively are answerable to those families who lose their loved ones because of our inaction. Duniyar beggúnottún aró torki dec ói baade yó hom mac baade baade endilla hámela ókkol gorédde híin hítarar dhemaki komzurir zoriya ór bóli President Obamaye hoiyé. Doin Portlandot 280 kilomitar dure Rosebud Community College híanor mazé 3000 lóti eskuilla fuain forór bóli riportor mazé leikké. Fuk Afganistánot Jalalabad eyarfóthot US militerir pelen fúñçi 11 zon manúic mara giyé dé híin honó ducmone fúñçaiyé dé noó bóli US militerir torfóttu hotá hoibólla ejazot asé dé híbayé hoiyé. Ar mamala yián keéngorí óiye dé híanor tahakik gorór bóliyó hoiyé. Mara giyé dé héçe só zon US militerir membar ar fañs zon Amerikar intarnecenal fórsor ham goróiya bóli hoiyé. Yián Al Jazirar riport. Ar Visionor torfóttu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.